le cadre du nouvel agenda national de transformation Sénégal 2050, porté par la vision de son Excellence M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye et coordonné par le chef du gouvernement M. Ousmane Sonko, cette rencontre prend une dimension stratégique et symbolique. Le Sénégal 2050 auquel nous aspirons nous invite tous à imaginer et construire un avenir ambitieux autour de trois axes essentiels. Le premier, c'est l'innovation et la modernisation de nos infrastructures afin d'améliorer la compétitivité du secteur mieux répondre aux enjeux internationaux. Secondo, la durabilité et la protection des ressources agricoles en plaçant l'écologie et la gestion responsable au cours de nos politiques. Et tertio, l'inclusion socio-économique, notamment pour les jeunes que vous êtes et les femmes qui sont des acteurs indispensables dans la transformation structurelle tant au Sahel. Alors, sous ce rapport, le rôle du COJIPAS dans cette dynamique s'avère exemplaire. Votre engagement et vos initiatives démontrent que la jeunesse sénégalaise est prête à relever tous les défis avec ambition et audace. Vous conviendrez avec moi que la pêche est bien plus qu'une activité économique. Elle est une richesse culturelle, un héritage et une promesse pour l'avenir de la jeunesse. C'est pourquoi le ministère des Pêches, des Infrastructures maritimes et portuaires reste pleinement engagé à accompagner toutes les initiatives visant à renforcer ce secteur en mutualisant les efforts à travers des organisations fortes, gagnent d'un secteur prospère et durable. Mesdames et messieurs, notre secteur a besoin aujourd'hui plus que jamais, d'être unis autour de l'essentiel, avec de larges concertations, pour une synergie d'action axée sur la performance et le développement. Dans ce sillage, je voudrais vous informer que les prochaines éditions de la célébration de cette journée internationale, le ministère compte travailler en co-organisation avec l'ensemble des acteurs pour une journée inclusive aux couleurs de la nation. Notre département réitère son soutien à tous les acteurs, qu'ils soient artisanaux ou industriels, et saluons les efforts de collaboration exemplaires entre ces deux catégories notées ici. Enfin, Madame la ministre, Dr Fatou Diouf, a tenu à vous transmettre ce message que je cite. Ensemble, nous devons naviguer vers les eaux d'un Sénégal de demain. Un Sénégal souverain, juste et prospère. Nos mers et nos océans, véritables trésors, sont la clé de cette transformation. Avec courage et engagement, nous bâtirons un futur à la hauteur de nos ambitions. Je vous remercie pour votre engagement, votre détermination et votre foi en un avenir meilleur. Que cette journée soit le point de départ de nouvelles avancées et collaborations fructueuses. Vive la pêche, vive les acteurs de la pêche, vive COJIPAS, vive le Sénégal. Je vous remercie. Sunu relation wala nga teew ngir li nga xam ne woote nañ ko mooy boole waa pêche bi ñu doon benn boole secteur bi ñu doon benn ba sunu ministre sunu gouvernement mën noo jàppale ci suñu objectif. kon ñu ngi sant ñëpp seen teewaay ñëpp ñi nga xam ne teew nañ bàyyiwuñ góor bàyyiwuñ jigéen donc ici présent kilifa yi nga xam ne ñoom laa àndal bis bi
jaraaf mu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu samay waajur ndax wax naa ko ci interview yu bëri démb man lépp lu mu mën rek Baye Fallou Ndiaye la ak suma waajuru jigéen ñi donc aw na lenn loo xam ne jéemoon naa ko sama bopp ndax lépp loo xam ne si nii rek réussir naa ko dans ma vie moom moo nekk suma kanam moo nekk suma ginnaaw muy Baye Fallou Ndiaye donc jërëjëf donc jaraaf suma famille Père Thierno Mbengue monsieur le maire Bara Gaye monsieur le DAGE mon frère et ami Wali Ballago Seck Issa mention spéciale monsieur le DG maa ngi lay xamal Issa taxawaayam bu rafet ci sa jóg ndax man bi ma xoolee Pastef yëpp man personnellement maa décidé jàppale la ci ñu biir nekk Pastef xaaruma ci yow nga fal ma benn poste xaaruma ci yow nga jox ma fukki dërëm xaaruma ci yow dara sa style de vie ak sa doxalin moo ma neex et lépp loo nekk suba boobu moo jot maa ngi ci avec mes moyens duma ci aw saala yaay ndeer incha allah loolu nag saa yu jeune ci kenn loolu am importance bu la boo joxee ay oto ci campagne bu la neexee tegal am naa yoto am naa mbooloo yàlla am na lu ma wësale te lépp pare naa xam am ko yow am na réussi sa bis bi yow la ko wooteel nit ñaa ngi ndax ay mag dañoo xiif nga lekk bu baax waaye dañoo bëgg ñoom ñëpp dugg nga wax ak ñëpp ñu déglu ko ndax ñun ñoo koy bëgg nga réussir sa mission incha allah. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ku lim juum et j'ai été obligé de faire une énumération j'ai certainement oublié quelques. tey jii xawoon na mel ni trop pour ñun de venir ici parce que nous venons de sortir d'une campagne assez rude. Mais à chaque fois, nous ne faisons pas de campagne locale. Campagne nationale, nous faisons des milliers de kilomètres. C'est donc difficile de reprendre le boulot et d'être là aujourd'hui. Et en enchaînant un peu sur ce boulot de réunion, monsieur le représentant du ministre, il ne faut pas que j'oublie. J'allais l'oublier. Et même sans quand je parle de Pastef, je ne vais pas, je vais oublier nos partenaires, nos amis. Ce serait un crime de lèse-majesté que d'oublier mon maire, Bara Gaye. Alors si je t'oublie, je ne vais pas me le pardonner. Parce que je me suis personnellement impliqué dans ta venue et ça s'est ressenti dans les résultats. On l'a vu. Je te salue, Mandé Sawatiway. Je remercie aussi le procureur Ndaw, Taïroussa, et avec vous qui ne nous a pas quittés. Je pense qu'on a une convergence d'idées. Vous prenez l'ingénieur divergence. Nous contrebalancer avec les convergences, je pense qu'on doit pouvoir se retrouver. Le ministre de la Pêche, que je ne représente pas. Je pense que son âge est là, je le salue au passage. Je ne vais pas outrepasser les prérogatives en me mettant à répondre à la place du ministre. Madame, question en matière de pêche, ce n'est pas à moi de répondre. Je pense que le représentant du ministre en a un peu parlé. Mais moi, je vais juste saisir la partie politique de tout cela. Moi, pêche bien sûr. Le port de Dakar s'engagera bien sûr dans un plan prochain parce que nous devons pas port bi doxee na mu daan doxee bu dee loolu la kon yàlla ñu ma fay yóbbu dañu ñëw ci port bi pour soppi ko te bu bëgg a soppi port bi foog nga soppi waale le port de pêche parce que moi je considère que pour que le pays change il faut que le port change dëkk bi li ñuy wax yëpp il faut mu am d'abord ci port. Donc en termes d'infrastructure, le port de pêche, on fera en sorte que, en tout cas, il dépend de nous, en termes de problème, en termes d'accompagnement, de la je ne suis pas très d'accord, je pense qu'il y a un orateur, mon doyen,
Ndiaye, qui semble soutenir l'Union européenne. Nous sommes des dégagistes. On n'est pas seulement des dégagistes, nous sommes aussi des souverainistes. Aujourd'hui, je ne pense pas que les débats et le poisson sénégalais, il y a à 10 fois plus. Ne serait-ce que pour ça, ils partent. C'est eux qui disent qu'ils partent. Parce qu'ils trouvent que les conditions ne sont plus réunies. Je pense que c'est juste un échappatoire. Il y a une grande différence entre Macky Sall et Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko. La différence c'est que le pouvoir actuel, nous Donald Trump, vous finissez de respecter le Sénégal. Parce que tu respectes ton peuple et tu fais en sorte que les intérêts du Sénégal priment sur tout autre intérêt. Les accords n'allaient pas être refaits dans le même sens que le gouvernement l'avait fait en 2019. Donc ils sont sortis par la petite porte. Parce que nous signons un contrat de remettre en cause les intérêts supérieurs de ce grand peuple qui est le peuple sénégalais. Donc je considère que l'Union européenne s'est éliminer. D'ailleurs, parce que nous avons cela étant dit, nous avons aussi profiter de cet événement qui est la journée mondiale de la pêche pour féliciter, et là c'est une petite sortie politique, pour féliciter l'ensemble du peuple sénégalais d'abord, mais particulièrement les patriotes de Pastef. On ne s'en rend pas compte, mais nous avons écrit l'histoire. D'ailleurs, en 2014, nous n'étions rien du tout, un tout petit parti. Ousmane Sonko était inconnu. Nous, on était inconnus. Les gens se sont battus à faire accepter au peuple. Les Sénégalais comprennent du peuple. Nous avons l'entièreté du pouvoir. Nous avons les moyens maintenant de notre politique. Il s'agit pour nous tous, chaque Sénégalais, nous avons l'Assemblée, nous avons l'exécutif, le président de la République, nous allons transformer ce pays. Et cette transformation concerne là aussi, dans le référentiel, il y a aussi le secteur du pétrole, le secteur de la pêche. La pêche, en tant que secteur porteur, en tant que premier, en tant que l'un des éléments les plus importants en termes d'exportation, la pêche sera au cœur du référentiel. Fier 5 ans, vous devez nous dire pêche du forum des chauffeurs. Je ne vais pas répondre à la place du ministre, bien entendu, mais pêche Sénégal, de façon globale, d'affaires chauffeurs, Inch'Allah, parce que je considère que aujourd'hui, nous avons pris ce pays parce que la femme du Sénégalais. Sénégalais, et je l'ai imaginé en disant que les Sénégalais nous ont tout donné. Il nous appartient maintenant à nous de tout leur donner. Je vous remercie.